berai mani 4 mas tongmani yagulo no jeng nanai tongo nogo ani bagai norok ano samani tongmani bini nana songi nogno kisa phunukdi himani aboni bagai kaham ke phunukme phano nogno ang phunukano moke kasam nok oboke je ottalika building nok oboke dara songi nok moke bini nana thago songni kasam nok nana kaham ke phunukano mogo jottono moi bolong moke kesam nok tai ketal nok ekebare fresh takon habiako aboke ketal nok song jotono ready thangna bagai taba himkhang ke songkha Mda ko hin don. Tata ni nana tata ni nana tata ni cucu angka